болса келіп бізден сұрар таба білсең әр нәрсенің жауап бар білекті бір тұжықса білімді мұңды жыға сырға толы болса дайнала кәне балақай менімен қайтала білгішпектер білгішпектер я білгішпектер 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 Шайник қойды кетті. Мұнда жоқ. Мұнда да жоқ. Құмырсқадан басқа ешкім емес. Сауысқан? Сауысқан! Мені біреу шақырды ма? Қой, құлай салайын. Шақырдың ба, көке? Иә, құмырсқаны көрмедің бе? Және алқаптың арғы шетінде отырған. Онда тұра тұр. Мынаны құмырсқаға апарып берші. Құмырсқа, шайнекті беріп жіберші. Керек болса, өзі кеп әкетсін. Мынаны көкеге апарш. Шаршадым. Тасымаймын. Сауысқан бірақ рет. Болды. Бармаймын. Не болды, көке? Құмырсқа екеуі хат тастып қойды. Болды, шаршадым. Бір рет апара салсаң болады ғой. Оның амалын білем. Сендер ұялы телефон қолданып көрмедіңдер ме?
Uyalı telefon radio jeli arqılı baylanış jasauğa arnalğan qural. Onu alıp jürüge ıngaylı bolğandıqtan onu kez gelgen uaqıtta, kez gelgen jerde qoldanuğa bolat. Uyalı telefon arqılı qoñrau şaluğa, foto, video tsürüge, hat joldauğa, internet jelisine qosuluğa, ən tıñdauğa türlü qızıqtı qosımşalardı jüktewge bolat. Uyalı telefon ba? Biz onu bırından bilemiz qoy. Ya, bırından bilemiz qoy, bırından bilemiz. Ay, bilgiş bekter, ay, bilgiş bekter, ay. Oh, kumırsqa? Köke, hazır şaynegimde aparıp berim. Fotolarımdı jiberip qoy. Hazır. Ay, kumırsqa, kumırsqa. Bilgiş bekter, bilgiş bekter.